Ansipink ja esiplaanil siis peatreener Andrei Sjomin. Aga mäng hakkab pihta, Nõmme Kalju paneb palli mängu ja kohe kiiresti ka pikk pall ette. Mäkutsil on kiired jalad, läheb ette võtma ja kas saab siit midagi kätte ka, Salistel pall ees ja siit tuleb ära pall lahti, lõk tundub tippjalgpalli lähedast minekut, aga nüüd on Kaljul taas momenti siin peale lõk Transile, uus tsenerdus, nüüd on pall kastis ka ja postis käib ära ja kas siit tuleb veel jätkulööki, ei tule. Aga see nii see mängu kõige ohtlikum moment ja no kelle muu jalast see oli kui Liilju, kes on nüüd ka pikali maha jäänud ja hoiab seal hüppeliigesest kinni, see on Kalju jaoks kahtlemata valgus vaatepilt. Täit pilti ette, mis moodi Trans väljakule üles rivistub, sest siin järjest olukorrad ja nüüd on Meerits, aga Liilju paneb palli võrku, kas seal suluseisu ei ole. Tundub, et ei ole, nii et 31. minuut ja Nõmme Kalju 1-0 ette. Kes muu kui Liilju selle palli võrku paneb? Trans küll ei saa aru, kuidas siin suluseisu ei olnud, aga no, võib täitsa oletada, et kõik õige, vaatame seda olukorda. Kindlasti veel, aga 1-0 peal. Trans tuleb muidugi vastu koha. Hailovilt päris. McWoods on nüüd teisel poolel üsna nähtamatu olnud, aga praegu pääseb siit jooksu ja ongi nüüd liini taga McWoods. Ja McWoods! 56. minuut ja Narva Trans lööb 1-1. Täpselt nii lihtne ongi. Üks pall on vaja sinna seisvate kaitsete vahele läkitada ja see pall on võrgus ja Narva Trans liigub siit nüüd hoopis paremal kursil. Erik McWoods, värava autor. Ja täpselt nii lihtne ongi. Ja uus pall ette. Sakar Luka nüüd ise liini taga. Sakar Luka tõmbab ühele poole ja Londak kehaga tõrjub. Ja pall on ikka lahti ja ei tule. Ja Londak on maru vihanama. Salliste läheb ise lööma või... Ja Vadim siis vennad. Ja siit tuleb löök ka Kaspar Avits. Olgu nüüd kaastis, tuleb terav pall kaasti ka ja Meeritsele otse sülle. Päris pikk pall sinna. Kas ongi Meeritsele otse Kolovlovile löögi peale ja siit oleks Meerits värava sõõdu ka veel kirja saanud. Stepanovilt pall kaasti. Seal nüüd on mehi, aga kellelegi kohale ei jõua ja Fischer annab ka lõpuvil ära. 1-1 punktid taas jagatud. Mõlema meeskonna seeria jätkub ja... Paide tõusad kolmandaks.